بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فالسلام عليكم ورحمة الله أمبل ما أمبل الله تعالى تندو كشيني نمانيني أفه أكو كا أكتشدين بالبونو محمد عليه أفضل الصلاة والسلام وكف الحمد لله يا كانوا كنيوم برو ولدينا على كرا صلى الله عليه وسلم أكاكلان كان دولا Babula Mundeye ala kosma babuye. Les rappels d'Allah ka Allah ta'ala kosma kachaya. Allah ta'ala ko Qur'ana kono. Ya ayyuhalladhina amanu ko awmugomno liman yara udhkurullaha dhikran kathira ko Allah ta'ala kosma ala kosma chamana wasabbihuhu bukratan wa aswila wa awka subhanallahi fo ka Allah ta'ala kasanuya fo Sogoma ani wula en fait en tout temps. Akotugune subhanahu wa ta'ala wala dhikrullahi akbar ko ala kosma odeye ko baye amba fo seli konona la Allahu akbar ni ambe la ala ufale ambe ala min ka bonya fo ale de ko amma wala dhikrullahi akbar ko ala kosma oye ko baye wa ako amma tugune subhanahu wa ta'ala وذاكرين الله كثيرا وذاكرات كو چاني مسومن به الله تعالى كسما كچايا أدى الله لهم مغفرة وأجرا عظيما كو الله تعالى يلبنك أولوية يفعل أني سرابا أنغا دونك فو مغو دبي الله تعالى كبنيا دون مغو من به الله تعالى كسما كچايا ويه atoyedi wala dhikrullahi akbaru famiyali raye kafo ala kosma ye ko baye ne balma kawo ani ne balma muso idan anga njija anga ke mogo wiye mogo munumbe ala taala kosma ka chaya d'abord mogo de do munumbe mire ala la ka chaya udusukuna u haklila wa ukakuma kame fana ka chan katme kuma kambe kan ode ala kosma ye fin fait de ye subhanallah الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله وأتوب إليه كقرآن وكلا أني ذكر ورمون بين نبل مكة أني نبل ممسو ويه كوبايه بارا بامي نسربا دبالا لا هردون بارا دو بارا من كنغون كترا سرو أسرا بون كسبه mizanu kan lahara do nebal makaw ani nebal mamuso o ala kosmai babu kono nala sa ala kiraka haditha do ben sallallahu alaihi wasallam ako kalimatan ko kuma kan flabe khafifatan ko uka fege ala lisan nenka ukoro ko ufoli kan nogon adama dembolo kosobe ثقيلتان كو ukagirin kosobe alal mizan la haradon balansika nyumani jugumon be peze balansimunka akosa alayhi afdalu salatu wassalam wa habibatan ila rahman ko kuma kanunun kanulendo kosobe hina masayro la alimiya arrahmaniye rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma jiya ani lahara hine ani ahere bela jelen sirlendo Allahu tabaraka wa ta'ala mina Allahu akbar donc ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kuma kan flaben u ka fegen nenka u ka girin balansi kan lahara don wa u kanunendo kosobe Allahu ta'ala alemi hine masay ayerola okoro kone mogo min sabatira kuma kan flanunu folika atikibe Allahu ta'ala ka hine soro ambanyine ala fe ala ka hine an islam bela jelena ka hereke anye Allahumma amin ako odela sa alayhi salatu wassalam ko okuma kan flade ye subhanallahi wa bihamdihi ko sanuya be Allahu ta'ala ye anitandu subhanallahi alazim wa ko sanuya be Allahu ta'ala ye alemiye masabaye Allahu akbar ne kuma kan fladro ki jija ne balmake ne balmamuso wakati bela jelena ki chesidini na nyogona kuma kan folila subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim
haditha dɔ wɛrɛ la sa Allah ta'ala ka ciden alaihi salatu wassalam a kumana an ye kumakan fila ninnu fɔlɔ kan n'o de ye subhanallahi wa bihamdihi ye. A ko sallallahu alaihi wasallama subhanallahi wa bihamdihi ko sanuya bɛ Allah ta'ala ya ani tandu adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati la ilaha illallah. Allah ta'ala ka ciden alaihi salatu wassalam a bɛ se lakalani la kosɛbɛ, a bɛ se ka Allah ta'ala ka bonya yira an na, a bɛ se kosɛbɛ ka Allah ta'ala ka hakɛ a ka jɔnw kan ka o yira a ka jɔnw la, Allah ta'ala ka jɔnw la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an fara a ka jɔn ɲumanw kan. Allahumma amin. Ko subhanallahi wa bihamdihi, sanuya bɛ Allah ta'ala ye ani tandu adada khalqihi, ko Allah ta'ala yɛrɛ ka danfɛnw hakɛ la. Allah yɛrɛ ka danfɛnw hakɛ ni o dɔnni bɛ Allah ta'ala kelen dɔrɔn de yɔrɔ la. Masalan, anw ye adamadenw ye, a bɛ se ka kɛ dɔ ɲɛna ko anw kelen dɔrɔn ye Allah ka danfɛn ye, nka anw yɛrɛbakun na Allah ka danfɛn caman bɛ. Sabu an ɲɛ o ye Allah ka danfɛn dɔ ye, an nu o ye Allah ka danfɛn dɔ ye, an da o ye Allah ka danfɛn dɔ ye, an hakili o ye Allah ka danfɛn dɔ ye, an kunsigiw o ye Allah ta'ala ka danfɛn dɔ ye, wa hakɛda i hakili mana se fɛn o fɛn ma. Donc yɔrɔ dɔ la an ye danfɛn kelen ye ka da kan an ye adamaden ye, nka yɔrɔ dɔ la danfɛn caman bɛ ka bɔ Allah ta'ala yɔrɔ la anw yɛrɛbakun la. Ne balimakɛw ani ne balimamuso, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko subhanallahi wa bihamdihi, sanuya bɛ Allah ta'ala ye ani tandu adada khalqihi, Allah ka danfɛnw hakɛ la. O kɔrɔ adamaden hakɛ minnu bɛ yen, bagan hakɛ minnu bɛ yen, jinɛ hakɛ minnu bɛ yen, mɛlɛkɛ hakɛ minnu bɛ yen, yiri hakɛ minnu bɛ yen, wa Allahu akbar, mɔgɔ tɛ Allah ta'ala ka danfɛnw hakɛ dɔn fo n'a bɔra ale Allahu tabaraka wa ta'ala la, ka da kan nin bɛ information consignelen don Allah ta'ala bolo kitabu kɔnɔ. Ne balimakɛw ani ne balimamuso, donc ko subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi, ko sanuya ni tanu bɛ Allah ta'ala ye cogo la a bɛ bɛn Allah yɛrɛ ma cogo min na, Allah yɛrɛ bɛ jɛ ni a ye cogo min na, a ka di Allah ta'ala yɛrɛ ye cogo min na, ko sanuya ni tanu bɛ Allah ta'ala de ye o hakɛ in na. Ne balimakɛw ani ne balimamuso, wa zinata arshi, ko sanuya ni tanu bɛ Allah ta'ala ye a ka larushiba o girinya hakɛ, ko sanuya ni tanu bɛ Allah ta'ala ye. Allahu akbar, o hakɛ de la, ka sɔrɔ a ko an ma wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamaniya, ko lahara don mɛlɛkɛba 8 de bɛ minnu bɛ Allah ta'ala ka larushita. O girinya mun filɛ nin ye, ko sanuya ani tanu bɛ Allah ta'ala ye. Allahu akbar, o larushiba in girinya hakɛ de la. Ne balimakɛw ani ne balimamuso, wa midada kalimatihi, wa ko sanuya ni tanu bɛ Allah ta'ala ye a ka kumakanw. Allahu akbar, o bɛ sɛbɛn ni dagaji mun ye l'encre, ko sanuya bɛ Allah ta'ala ye ani tandu. Allahu akbar, o hakɛ de fana la. Ka taga sɔrɔ an bɛ sura min kalan normalement Ala kira ka sunna la alaihi salatu wassalam jumuwa o jumuwa, n'o ye suratul kahfu ye. Allah ta'ala a ko o sura in laban ko law kana al-bahru midada li kalimati rabbi, ko a fɔ o ɲɛna ji fɛn o fɛn bɛ aw bolo ko ni o bɛɛ kun kɛra encre ye, walasa ka Muhammadu ma ka kumakanw sɛbɛn la nafida al-bahr, ko o ji bɛɛ lajɛlen bɛ ban qabla an tanfada kalimatu rabbi, ka taga sɔrɔ ne ma ka kumakan, donc Muhammadu ma ka kumakan ma ban sɛbɛnna, walaw ji'na bimithlihi madada, ale ni nana ni ji ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. Allahu akbar, nka ko sanuya ni tanu bɛ Allah tabaraka wa ta'ala ye o hakɛ la. Ne balimakɛw ani ne balimamuso, donc vraiment ni ye kumakanw ye i komi kira y'a fɔ cogo min na alaihi salatu wassalam, kumakan minnu fɔli ka nɔgɔn nɛn kan, u ka girin balansi ka kosɛbɛ lahara don, wa u kanulen don hinɛ masa yɔrɔ la kosɛbɛ, k'a fɔ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallahi fɔ min filɛ nin ye, aw ma a jateminɛ k'a fɔ ale de bɛ an bolo seli rukuyu kɔnɔna la ani seli sujudu kɔnɔna la.
sabunan ko Allahu akbar an jolen kan kumbre kurumine mba fa subhana rabbiyal azim imai Allahu akbar ambe sanuya la segin ka taga Allah tabaaraka wa ta'ala na yan tenda ala ya duguma fana amba fa subhana rabbiyal a'la ka fa sanuya be amma ya alamin qurata lendo donc subhanallah fo me fle ka fa ko Allah ta'ala de ka sanu Allah ta'ala sanuya lendo wa qurata lendo ka bo fin wo fin ni flanka fo be o fara Allah ta'ala kan Allahu akbar Allah ta'ala sanuya lendo ka bo o flanka fo ani o fin nunu ani flankafo ka flankafo ya bara bela jelema ne balma kew ani ne balma muso idan anga sabati ne kuma kan nunu kan kosobe Allah ta'ala ko fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun ko abo chogoina sanya be Allah tabaraka wa ta'ala ye wulafe ni wula kera wa sanya be Allah ta'ala ni dugu fana jera walahul hamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun wa kutanuba Allah tabaraka wa ta'ala ya sankolo la chugomina tanuba ya otugo na dugo kulo insanfe wa tanuba Allah tabaraka wa ta'ala ya lagansara wakati ula ikome tanuba ya chugomina selefana wakati ula nebal make wa ani nebal mamuso anga sabati ala kosma kanka chaya sabu Allah ta'ala ko fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun ako awye mirine alala nebe mire awla la ilaha illallah eki mire ko ala bain jinye dambaga bain Allahu akbar ko be mire e jonila ni fana ya ko fo mo do nyina ale Allah ta'ala be e ko fo meleke nyina Allahu akbar ala kosma e ko bade ne balmake wa ani ne balmamso sahaba minna kana aywa blasrali kanyina ala kira fa sallallahu alaihi wasallam ay kanto ama que ta langue ne cesse de se rafraîchir par le rappel d'Allah jusqu'à ce que la certitude te surprenne. Ko ekana dabla abada ka inen sumaya ni ala kofo ni ala kosmaye Allahu akbar fo saya kana imat mamna chunkana. Sayami ni abebali ana ne balmakaw ani ne balmamuso. Mogo akachan Allah ta'ala fe ibe mire femina katame fem bela jelenka ode fen ibe femme fe. Ode fenye walma ibe siran feminye walma ijigi dalendo femika walma Allahu akbar iswanendo feminye adama den ibe miri nindela kateme fem bela jelenka e bien ala kilembagatia bena fo anyina ko ankranka ke ala de fe kateme fem bela jelenka ankranka siran ala de nya kateme fem bela jelenka anjigi kranka da ala uta ala kilendeka ankranka son ala uta ala de kateme fem bela jelenka o chogo yana ankranka mire ala uta ala la kosobe katashi ala ka Allah ta'ala ye akadan fa bela jelen chema wa fi anfusikum afala ta'qilun ka donc ka fa Allah ta'ala bolono be ali an yerekuna ne balmake wa ani ne balmamuso slame mu'mini Allah akbar ala kilembagatiya jon Allah ta'ala ba hakilat ma bela jelena na bena ko ke a hakili be Allah ta'ala la yali ala be sonimawa yali ala te sonimawa na binaflila abe yafanyina Allah tabaraka wa ta'ala fe ni wakati langulon ba bolo abaka mobili de konowa walma siglendo aka moto de kanoso de ou bien peu importe la situation aywa abe cuisine de konowa abe finin ko de la abe tobli de la amana ke situation fin la wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun ko aka Allah ta'ala kusmaka chaya wala sa auka kuna jasro Allah ta'ala yorola aka ujija astaghfirullah wala kachaya nafara ko kira Muhammad alayhi afdalus salatu wassalam alaikum be ya fanyina Allah ta'ala fe katubi ka sigi ama ka boshinya biolon vla ka seshinya kemema alemi ni jurumu kelate غفر أفنك على وتعالك إن فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا كو الله أكبر أن يدايلني كأي أن الدم ما كان من دلا دم با كبا الله تبارك وتعالى يرى ولا سا الله تعالى كيافا اجرمون ما إيرة تجرمون من كلا إيمونون كأني إيمونون بلا كفلا kaka nema kula dafa Muhammadu kan vraiment Allah ta'ala ni laidu bedi amakafo ale ya falendo aereka erreur fitenu bela jele masabu dafa le benendo Allah ta'ala kilendela ngaona tawta alaikum be ya fanyini Allah ta'ala fe kase shinye kemema ala dongodo amunun be jurumu keni an hakliye wakati be amunun be jurumu keni anye wakati be
amunu be jurumu keni annu ye wakati be amunu be jurumu keni anda ye wakati be amunu be jurumu keni anklo ye wakati be amunu be jurumu keni anseni ambolo na kono baraw ye wakati bela jelena ne balmakew ani ne balmamso yale an kan ka ya fanyine alaw ta'ala fe shinye joli kile kono nala idan anga ke mogo ya munu be ya fanyine alaw tabaraka wa ta'ala fe wastaghfirullah ako aw ya fanyine ala fe inna allaha ghafurur rahim ko alaw ta'ala ya fa an hina masadadu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara sidna nuhu ko netige ala ne ya funyana istaghfiru rabbakum aw ya fanyina aw mafa innahu kana ghaffara ko alade kera ya fa masai yursil samaa alaykum midrara ko abe sanji na famala jigin ka bosana kana awma wa yumdidukum bi amwalin wa banin ko Allah ta'ala bina awson Allahu akbar na folowla les richesses ani deuna wa yaj'al lakum jannatin ka klaka awson na ko folowla wa yaj'al lakum anhara ka awson kowla Allahu akbar ani konyew dugu kulo sanfɛ nin bela jelen ka sababu kɛ aw segina Allah ta'ala ma ka tubi ka yafa ɲini Allah tabaraka wa ta'ala fɛ ne balimakɛw ani ne balimamuso an ka hakili to ala kosuma wakati bela jelena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbiyallahu wa ni'mal wakeel astaghfirullah wa atubu ilayh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin allahumma lakal hamd ni na ɲɔgɔnna kumakan fɛn o fɛn ni an b'a dɔn an k'an cɛsiri u fɔli la ka caya ne balimakɛw ani ne balimamusow an k'an jija ala dongo don an ka ayatal kursi fɔ sɔgɔma an ka ayatal kursi fɔ sufɛ fana allahu akbar an k'an jija kuranɛ suran labanw قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس نامبدا دونغودو أنغا نونون كلا أنتغا كونو نالا شنيا سبا كا أمو أنفر كولولا iye nin kɛwo ima nin kɛwo ala kosuma dɔ kɔni ka kɛ i ka da ni ala tɔgɔ ye i ka wuli ni ala ta ala tɔgɔ ye n'i b'i da k'a fɔ bismika allahumma amutu wa ahya ni e ala ta ala tɔgɔ barakama ye ne bɛ balo wa n bɛ sa fana sinon n bɛ sa wa n bɛ balo fana ne bɛ sunɔgɔ wa n bɛ kunu fana ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur tanu bɛ ala ye ala min an la kunu ka bɔ sunɔgɔ la a kɛlen kɔ k'an la sunɔgɔ ni bina dumuni kɛ allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar ni klara dumunina alhamdulillahi alladhi aywa tanube allah tabarak wa ta'ala alladhi alami an la dumuni ka an la mi ka kla kan ka islamew ye allahu akbar imana ke la ala wala ala la allahu akbar ka allah ta'ala kosma ne bal makaya ani ne bal mamsa iboto ikadu kono fana ala kiraye kuma kandi ama bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah ni sigira ikabul fin volant fana la allahu akbar subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna له مكرنين وكما قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم donc vraiment ala kira sallallahu alaihi wasallam ayan kala ankara mogo vrai de alayhi afdalus salatu wassalam ni signa kana don ikaso bismillah walajna ni ala ta'ala toya ambora wa bismillah kharajna wa ni ala ta'ala toya fana andona angaso wa ala rabbina tawakkalna wa anjigi dalendo amade ka ibe suraka salamu bla isomogowla ye fanyuma ye masha Allah aywa bani ko fora inyina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhlif li khayran minha ni nanyo na kuma kan ni be do nyogan kono bismillah allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith allah akbar ni bora fana ghufranaka donc alakira sallallahu alaihi wasallam ayekalan kan di amala ala bela jelena islame ku durushi aka jija ku don aywa aka bafo chukodi doawu kitabu nyini bibina anga téléphone ira ka ibise ka application do installer seulement et apprendre ces invocations là nebal makaw ani nebal mamso ambe kuma kan labani anga hadithai ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kalimatan ko kuma kan flabe khafifatan ala lisan ku ka fegen nenka ثقيلتان على الميزان كوكا جرين كسبه بالانسيكا لاهردون وحبيبتان إلى الرحمن وكوكا نولين كسبه مسايرو لا مسامين بحين أكوكوك مكان فلادي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أنكوكو لك رسول الله عليه وسلم أي سبحان الله وبحمده دي أما حديث وركنو كفى سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته أمبانينا الله تبارك وتعالى فعلا كان فرمغوكا ala yɛrɛ ko minnu ka
لا والذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على محمد وسلم، والحمد لله رب العالمين، فجزاكم الله خيرا.